Imana irashoboye. Irashoboye yotabara itafashe ikifashanyo, yotabara atarafora, yotabara atari umuntu iciyeko, mbere ibasha gutabara iciye ku maso wawe, ibasha gutabara ikoresheje amaso wawe. Urabyemera ntibyemera? Ibasha gutabara ikoresheje iki? Umwanzi reka niwo ubaye uwa mbere. Moridekayi yatemberejwe nande? Si Hamani? Siwe yamwimye icyobo? Siwe yamushingiye igiti? Ninde yamuzungurukije igisagara bagenda bavuga ngo uwo umwami akunze hinda nagiye? Si Moridekayi? Haleluya! Yicara hejuru, Moridekayi yicara hejuru ya Hamani, aramurisha umunyenga, aramutembereza kubera hariho itegeko ryari rivuye ku mwami w'abami. Uwo mwami aracyahari kandi itegeko aracyarifise kandi aracyategeka, ariko hari umuntu ari ngaha ngo abyumve batere haleluya. Ntukangwe n'abakugwanya bobamwe inyishu zawe, ntugwanye n'abaguhiga bobamwe ubufasha bwawe. Ntukange n'uko isi yahagurutse, yohaguruka ari nyinshi, ugutabarwa kwawe ugahaguruka ari kwinshi. Haleluya, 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 haleluya. Yatabaye Hamani, yatabaye Moridekayi, iciye kuri Hamani. N'uyu munsi nibikora ibasha gucaca amaso wawe nyine. Haleluya, haleluya, haleluya. Oya, haleluya. Imana ntiwinjira nta nubwo ibiryo bigenze. Hamani amushyira hano ku bitugu Moridekayi, amukura ku irembo, amujyana muri dushe aramose, aramwambika, aramumwa neza, amusiga amavuta, kandi igiti yari yaciye yakimanitse n'ikinogo. Hariho itegeko ryari ryashinzwe. Imana nyene amahoro ishireho itegeko, abansi bawe bahaguruke mu gishingo cyo kukwica, mu gishingo cyo kukurwanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngira mugenzi wawe ngo birashoboka, mwana ngo birashoboka. Mubwire ngo twaje gusenga yumva, mubwire ngo twaje gusenga yishoboye, mubwire ngo twaje gusenga Imana igiye kubikora. Oya, haleluya. Haguruka ugatera haleluya. Haleluya. Moridekayi yurira kuri Hamani, amujya ku munyenga, aramuzunguruka, arasubira arazunguruka, amujya ku isheri, amujya ku isheri. Nawe ujya ku isheri ku maso wawe n'izina. Haleluya, haleluya, haleluya. Hariho abantu bakubereye intambamyi, hariho abantu bakubereye intambamyi, ntacyo bitwaye. Nubwire Imana ngo ahubwo abakubereye intambamyi biyongere babe benshi, n'ubutabazi buzoba ari bwinshi. Kuko uwo muntu naho yonanirana ntiyonanira iyamuremye, kuko uwo muntu naho yonanirana ntiyonanira ijuru, kuko uwo muntu naho yonanirana ntiyonanira itegeko ry'umwami. Nimba twizeye tera haleluya. Haleluya, haleluya. Oya, haleluya. Ntukangwe n'ibisumberejwe, ntukangwe n'amajwi wumva, ntukangwe n'ibihinda, ntukangwe n'abasimu, ntukangwe n'abasi bawe. Yaba uw'Imana ariko aranyemeza neza yuko kugira ngo bigaragare yuko byari ibintu by'inkomezi, ntabwo uzotabamba n'umukunzi wawe, ahubwo uje gutabamba n'umwanzi wawe. Niko ndumva neza, nawe yaranyemeza neza kugira agaragaze inkomezi zawe, agaragaze ubushobozi bwawe. Abakuvuze, abagusuzuguye, abakurwanije, abakwegeje inyuma, abakubwiye ko udashoboye, abakubwiye ko unuka, abakubwiye ko atatu uzimarira, abo nibo Imana igiye gukoresha. Urabyumva? Haleluya. Oya, haleluya. Baje kukubwira ngo
gusenga, nukuri kuhoraho, nukuri kwiyonkorera, ndabivuze ndahera cyane. Birahagurutse, birahagurutse kurwana n'abasi bawe, birahagurutse kurwana n'abarwanya, birahagurutse guhigana n'abaguhize, biraje kumara inkomezi, ibyari bigusitamiye, ibyagutsindagira hasi, Imana nayo igiye kubihagararako. Haleluya, haleluya. Ibyakubujije kubandanya, Imana nayo iraje kubibuza kubandanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibyatumye utaroranirwa, ibyakubujije gushika mu burenganzira bwawe, Imana nayo iraje kubifatira kw'ifire. Imana nayo irungitse marayika w'Uhoraho araje kurya umunyenga ku badayimoni bari baragushikaguye. Ndumva we na mpemu yera, ndumva marayika w'Uhoraho. Abadayimoni baragukoze kw'itama, abadayimoni baragukoze kw'itama, barakwitangiye, ariko mpemu w'Imana arambariye ngo Uhoraho arungitse marayika, kandi uwo marayika aje gukora kw'itama abadayimoni bari baragukoze kw'itama. Ndabivuze ndahera cyane, ndabivuze ndahera Imana, ndabivuze turi mu masengesho, ndabivuze turi kumwe namwe, ndabivuze nsubiye ku gicaniro. Uhoraho Imana y'amahoro, Uhoraho Imana iburana, Imana ishoboye, Imana y'inkomezi. Uhoraho arahagurutse, araje, Uhoraho arahagurutse, agiye kugusobanura. Mana yanje, numva nkabwira nyemeza neza yuko hari abantu bari bafise amasezerano iminsi miremire. Igihe Imana yoca mubi wanyu, wokwibaza yuko yabiguhaye kubera ari muyomba, kubera ari tantine, kubera ari kanaka, senge n'ibindi, muvyarawe n'ibindi. Yohava uvuga ngo nuko mwigana. Ya Imana Data wa twese wo mw'ijuru, Imana nkorera Lobosi tu kekeme, Imana yo mw'ijuru imbariye kugira yemeza abantu nawe kwemeze yuko ari Imana y'inkomezi, yuko ari Imana y'amaboko, igiye guca mu bintu bitamenyereye. Abadayimoni bari baguboshe barakozwa n'isoni, abadayimoni bari barabashe ubuzima bwiwe. Niyo haleluya, abarakozwa n'isoni. Numvise Imana imbwira ngo niyo haleluya, Imana yurukije ubushobozi bw'Imana bwo gucagagura imigozi yari yamuboshe. Aha nyine ngo nihatabariwe, Imana yasize kugereza ukuboko kwiwe. Lobosi tu. Hari abantu bari hano bagendana agahinda kabarengeye, ariko Imana iriko irambarira ngo mw'ibi bihe ni ibihe byayo byo gukora, kugira ngo imare abantu agahinda bagendana, agahinda kabononye. Imana ni ibihe, haleluya, haleluya we, haleluya. Imana ni ibihe byayo. Kanseri baramubwira ati yakwiye amaraso yose, yajya ambarira ati ngize impapuro. Imana irakora cyane igikora. Imana yo mw'ijuru nukubera amajwi y'abadayimoni, ya majwi nyine twamwe tubabwira. Imana ikora ibintu bikomeye, natari Imana ikora utuntu duto. Nawe dusomera Yeremiya 23 ku murongo waho wa 23.